Къуръано дуьйцуш дийцарех ду Муса-пайхамар дийцар. Цу Къуръан чохь уггаре дукха вийцина, цу Къуръано уггар дукха хьекхош волу пайхамар ву Муса-пайхамар. Муса-пайхамаре дуьххьара Делера хаам бара. Цу юьхьанца цо Делаца и къамеле валар, иштта дӀа цуьнан дийцар дуьйцу вайн Къуръано. Ткъа цуьнца къамел деш АллахӀа хаьттира Мусага: «И хьан карахь ерг, хьан аьтту куьйгахь ерг хӀун ю, Муса?» — аьлла. Дала хаьттира Мусага, шена хуушехь. Цуьнан жоп луш дӀаволавелира Муса, дийца: «Иза шен Ӏаса ю, ша дӀавоьдуш цуьнан тӀе а товш ша, шен жа даржош лалла а еза шена иза. ولي فيها مآرب أخرى, иштта и доцуш, кхин а белхаш ду сан кхуьнца. Кхин а белхаш. ХӀун ду хьан кхин белхаш, Муса? Ӏасанах лаьцна дийца кхин а хӀуманаш ду хьан? Хьайн карахь лелош йолчу Ӏасанах лаьцна. Ду, кхин а хӀуманаш ду шен кхунах лаьцна дийца дерг, боху. Ахь тидам белахь, АллахӀа цуьнга дина долчу хаттарехь, АллахӀа: «وما تلك بيمينك يا موسى». И хьан карахь ерг хӀун ю, хӀай Муса, боху. ТӀаккха хӀара шен Ӏаса ю аьлчхьана, чекх ца даьлла хаттаран жоп. Доцца дӀа ца дирзина. Амма Муса дӀаволавелла кхузахь. Далла жоп дала, иза шен Ӏаса ю, цуьнан дӀавоьдучу хенахь тӀе а товш ша, хьоьга ахь цунах хӀун до цхьаммо а ца боху. И хӀун ю боху. А и Ӏаса ю аьллахь, дӀадирзина хӀокху, хӀан-хӀа, Мусан къамел дан лаьа. Иза шен Ӏаса ю, ша воьдуш-вогӀуш цунна тӀе товш ша, шен жа даржочу хенахь жа лолла ша цуьнца. А и доцург кхин белхаш а ду шен цуьнца цхьаьна лелош. ЧӀогӀа даккхий белхаш Ӏасанца. Ва хӀун белхаш леладо ахь цу Ӏасанца оцу кепара? Дерриге хиллачух хьо дика ца кхетта хир ву. Мусан цигахь хилларг, я Мусас динарг, хӀун ю хьан карахь ерг? Ӏаса ю, аьлла дӀа ца дерзош. Мусас цига лелийнарг, шен Делаца ша къамеле ваьлча, цуьнан марзо, цуьнан чам, цуьнан хазалла цо дӀаваьхьина. Цуьнан чомах вала ца луш, и ца вала гӀерташ, дахдеш вара и къамел шен. Кхин хӀума дацара. ХӀун ю хьан карахь ерг? Ӏаса ю. ДӀа ца дерзош, дӀавахара иза. Ӏаса ю, со дӀавоьдуш кхунна тӀе а товш, кхуьнца сайн жа лол ас, хӀара доцуш кхин белхаш ду сан. А хӀунда боху хьан, хӀара доцуш кхин белхаш ду шен? АллахӀ кхин цкъа вистхилийта гӀерта иза. Кхин цхьаъ даьлла хаттар. А хӀун ду и белхаш, алийта гӀолла иза. АллахӀца кхин а къамел дан лаьа цуьнан. А хӀунда? ЧӀогӀа хаза ду АллахӀца къамел деш, чӀогӀа мерза ду. Моццул мерза ду иза, юха тӀехь цхьа жима го баьккхина хьан догӀу вай. АллахӀца къамел дар иштта чӀогӀа хаза хӀума ду. Кхин хӀума ца хилча, шен АллахӀца къамел дина ша. Шен АллахӀца дуьхьал вистхуьлуш, цуьнца къамел дина ша ала, я и меттиг, и дозалла дац цуьнан хилларг. Хаттар ду сан, Хьо хир варий цуьнан метта? Хьуна лаарий цуьнан метта хилла? Цкъа дага деаний хьуна? Муха хилла техьа Мусан хьал шен Делаца къамел дечу хенахь, шен Дела дуьхьал виста а хуьлуш? ХӀара меттиг вай юьйцург хьуна евзаш хилла хир ю, Мусас иштта жоп далар бахьана. Хьуна девзаш ца хиллехь а, хӀинца кхетий хьо цу юкъахь, хезий хьуна? Моццул чам кхетта хилла Мусана шен Делаца къамел деш, ма мерза хилла хила деза иза. Ма чӀогӀа хаза хилла хила деза иза. Хуьлий хьуна цхьадолу адамаца къамел деш хазахеташ, самукъа долуш, цуьнца къамел дан лууш, цуьнца къамелах дӀахада ца лууш, тӀаьххьара кхин цхьаъ, хӀара, важа а бохуш, и къамел дӀа ца дерзийта гӀерташ, муьлххачунна а хилла хир ду-кх цу тайпа дерг. И хьайна дукха дезаш долу, хьайна уллера долу, хьайна чӀогӀа хьоме долчу адамаца хуьлуш дара иза. Амма моццул везаш хилла хир ву Мусана шен Дела. ТӀаккха моццул мерза хилла хир ду цуьнца деш долу къамел, шен Дела дуьхьал шега виста а хуьлуш. Цхьа хьалхе дуьйна цу хӀуманна сатийсина, Давис иштта долчунна баха, хьан иштта ойланаш ца хиллехь а, хӀинца хӀун ойла ю хьан? ХӀинца кху дийцарца вай дуьйцуш царна хьан схьайогӀуш йолу ойла. Я бен дац хьуна, я коьрте догӀу хьуна, ма хаза хир дара АллахӀаца къамел деш аьлла. Цкъа юкъ кхоьссича вай кхуза. Хьуна хаьий ялсамани чохь уггаре доккха ниӀмат хӀун ду? Уггаре доккха ниӀмат ялсамани чохь, шен цу хазаллий, цу Фирдовсул АӀла, цул лакхара ерг ас дерриге ялсамани чохь уггаре хаза дерг АллахӀ гар ду. АллахӀ гар. Ахь ойла йой, АллахӀ гар оцу дерриге ялсаманел а доккха самукъа иза хилча, АллахӀаца къамел дар муха хила деза тӀаккха? Цуьнан ойла йиний ахь цкъа? АллахӀ гар ялсамани чуьра уггар доккха самукъа дуй хьуна хаий, со кхета. Амма ахь ойла йиний, АллахӀ гар деккъа бӀаьргана и гар оццул хаза далахь, оццул доккха далахь, цу АллахӀаца къамел дар ванах и муха хила деза те тӀаккха? И моццул доккха хир ду те тӀаккха? Цуьнан ойла йиний ахь? Хьуна хаий, къематдийнахь уггаре доккха Ӏазап муьлхарг ду? Хаий цхьаннена? Уггаре доккха Ӏазап муьлхарг ду къематдийнахь? ХӀа? АллахӀ Ша ца гайтар. Уггаре доккха Ӏазап. يومئذ لمحجوبون. Уьш цу къематдийнахь дӀакъовлур бу, царна дуьхьал пардо тухур ду, АллахӀ ца гойтуш. Керстанаш жоьжахати чу боьлхуша, царна къематдийнахь АллахӀ гойтур вац, къематдийнахь царна гойтур вац АллахӀ. Цу жоьжахатал а доккха Ӏазап хир ду царна иза, АллахӀ ган а йиш церан ца хилар. БӀаьрга ган а йиш. Жоьжахати болхахь а хӀумма а дац, ган а йиш АллахӀ ца хилар. Оццул доккха шен маьӀна долуш хӀума ду. Ахь ойла йой, «عرضها كعرض السماوات والأرض» бохуш, АллахӀа а, пайхамара юьйцуш йолу ялсамани шен йоккхал и стигланашка кхаччалц, хӀара дуьненан санна бохуш йоккха йолу ялсамани, цу ялсамани чохь дерг дуьйцуш вайн пайхамар: «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر قلب بشر». БӀаьргана гина, лергана хезна, цхьана а адаман дагадеана доцу ниӀматаш ду цу чохь бохуш, оццул хаза АллахӀа кечйина йолу ялсаманиш чу адам дахча, цу чохь эр ду АллахӀа: «ХӀинца кхуьл доккха дерг лой ша шуна». Цецдахьал адам муха кхуьл доккха дерг? Кхин доккха далур ду, кхин доккха хир а ду. Кхин доккха хӀун дала воллу хьо? ХӀара ялсамани, хӀара ша дерриге ДогӀу ирча жоьжахатенах хьалха а даьхна, хӀокху хьан кхачийна, а кхуза хьан кхаьчча, кхузахь дерг вайн къаьхьа де ма ду. ХӀокхул а доккхий. Кхин доккха хӀун хир ду уьш цецбуьйлуш, АллахӀа шена дуьхьалара пардо дӀадаьккхина ша гойтур ву. А меттехь, ялсамани чохь болчу нахана, цу ялсамани чохь АллахӀ гаралла а дукха дезаш хӀума цхьаьллиг цхьа хӀума хир дац. Цхьа хьурул-Ӏийна, цхьа даарш, цхьа маларш, цхьа садаӀарш, цхьа ниӀмат, цхьа хӀума. Деккъа АллахӀ гаралла а дукха дезаш хӀума царна хирар дац. Цундела хӀоранна а ялсамани чуьра шен меттиге хьаьжжина барамехь гур волуш а ву иза дуккха кӀезиг. Вай тӀедахка гӀертарг, хьо кхетийта дика, и АллахӀ гар аьлча ахь, цуьнан ойла ца йина я хьуна, и АллахӀ ца вовзарна, хьо башха кхин цунах цец ца ваьллехь, я АллахӀаца къамел дар Мусана и чам муха кхетта? Цу Мусас аьлла ма дарий АллахӀега: «Гайтахьа хьайн ша, шена гайтахьа хьо», — аьлла. Шена гайтахьа хьо аьлла, Деле дехнера цо. ГӀуллакх хир дац, цхьа тӀе, Муса, и лалур дац хьоьга, хьо цу хӀуманна кечвина вац. Къематдийнахь АллахӀ адам цу хӀуманна кечдийр долуш ду, чӀагӀдийр долуш ду. А хӀинца адаме лалур долуш долу хӀума дац иза. ХӀан-хӀа, Мусас аьлча тӀаккха АллахӀа: «Долу ломе хьажа цкъа, и лам нагахь шен гучуваьлча, и лам сацалой, тӀулгех болу лам хӀумма а ца хуьлуш, и лаьттий ша ма-барра, тӀаккха ша гойту хьуна». И ламме ла ца делира АллахӀ гучувалар. Оцу ломе а ла ца делира, а хьоьга муха лалур ду иза? Оццул чӀогӀа исбаьхьа дара и АллахӀ гар, цуьнца къамел дар, оцу кепара долу и декъа бӀаьрган гар оццул хаза хилча, ахь ойла е, цу АллахӀаца къамеле валар моццул мерза хила деза. Моццул хьераваьккхина хила веза Муса цу хьоло, АллахӀ шеца къамеле ваьлча, АллахӀ хеттарш дан волавелла, ша цуьнан жоп луш. И ду хьуна хӀокху меттигехь схьахезаш дерг, схьакхеташ дерг. ХӀун ю хьан карахь ерг? Ӏаса ю. Кхин дуй хаттар? ДӀадели. Мусас и ца де. Хаттар дина, хӀинца и ма-хуьллу дах муха дийр дара, ша жоьпаш лушшехь кхин дӀа ойла еш ву, кхин цхьа хаттар далийта хӀун дийр дара те. Цундела шен керла ойла дагаяллалц дахдеш вара жоп. Иза сан Ӏаса ю, воьдуш тӀе а товш со цуьнан, сайн жа даржадо ас цуьнца, тӀаккха цхьаьна дагадеа, кхин цхьа хаттар дайта хӀума. Цуьнца кхин а белхаш ду сан. ХӀинца иштта аьлча, юха шолгӀа тӀаьхьа догӀуш хаттар хир ма ду. А хӀун белхаш ду уьш шайн, Муса? Аьлла, кхин цхьа хаттар хир ма ду. И дезаш ву Муса. Цигахь и ца хиллехь, и дезаш ву, и шен Делаца долу къамел дӀахадарна кхоьруш. И дӀахадарна кхоьруш, цунах болу чам кхетта, и марзо хааяьлла, Ӏадийна Муса. Иштта цу тайпа хьал вай пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилира дуьххьара, Хьира олучу хьегӀанехь а волуш пайхамар, Жабраил-малик цунна тӀе деана, вайн девзаш долу Ӏалакъ сурат чуьра хьалхара пхи аят, «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ», и кхидӀа пхи аят, пайхамарна тӀедуссучу хенахь, пайхамар кхеравелла, Ӏадийна, цецваьлла, кхоллучохь къаьхьа де дара пайхамарехь. Ведда, хьаьдда веара и шен хӀусаме. ХӀун ду хилларг ца кхеташ. Вуьшта аьлча, малайко, Жабраил-малайко тӀекъовлий шен са доккху моттара шена аьлла хетачу хенахь, дӀахоьцуш, дӀадеша олуш. Суна деша ца хаьа. Хьуна хаьий ца хаьий ца боху, мара къовлуш, са доккху аьлла хетачу хенахь дӀахоьцуш, дӀадеша. Суна деша ца хаьа, кхозлагӀа дӀадеша. ХӀун деша ас? ХӀун деша ас? Нийса хаттар делча, тӀаккха нийса жоп хьадеара: «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ», аьлла, пхи аят доьссира. Оццул ала гӀертарг, и юьхьиг цуьнан оццул хала хилла, оццул и цецвоккхуш, оццул цуьнга ла ца луш, и ведда, хьаьдда валош шен хӀусамена цу кепара хилла долу, шолгӀачу дийнахь ладоьгӀуш ву пайхамар. ХӀунах и чӀогӀа кхеравелла цецваьккхинехь цу хьоло, и ма мерза хӀума дара. ХӀинца и кхин юха хир дацара те бохуш, пайхамар хьоьжуш ву цхьа де, ши де, кхо де, иштта дӀа. Денош дагардеш. Сатуьйсуш цуьнан кхетта болу чам, оццул Цул ша кхерош, Ӏадош и хиллашехь, хӀун ду ца хууш, дуьххьара гуш долу хӀума, шега пайхамарал душ дуй ца хууш, хӀоьттина долу хьал, Ӏаьржачу буьйсанна ломахь, хьегӀан чохь волуш ша цхьалха, тӀедеана малайко маркъа уьйлуш, садаккха, тӀетӀа хьуьйдуш. Аса хьолах моццул кхерам бос беза адаме. И дерриге хьал шена хиллашехьа, цуьнан чам бац, цуьнан чам, цуьнах чӀогӀа цецваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И чам а, и цуьнан марзалла дӀа ца йолуш юха и чам кхеталуш. Хьажалахь, хӀокхахь хилла йолу башхалла а, хӀокхахь хилла йолу башхалла а муха ю? Кхузахьа АллахӀ ша хезаш дина а дац. Деккъа АллахӀе къамел ду Жабраил малайко хьадеанарг. ТӀаккха а оццул чам кхетта пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А муха хилла хир ду аьлла хета хьуна тӀаккха? Муса хьал, и АллахӀ шена схьа а хезаш, цо ша жоп луш, хаттар луш, ша дуьхьал жоп луш, къамеле ваьллачу хенахь, цуьнан хьал муха хилла хир ду аьлла хета хьуна? ХӀинца ду сан хьоьга хаттар. ХӀинца хӀара дерригенах го баьккхинчул тӀаьхьа. Лаарий хьуна Муса метта хилла? Лаарий цхьаннена, куьг айбинаш лаара аьлла шена хетачо, дагадогӀучо? Цхьа масех хан лаара. Бисинчарна ца лаара. Дика ду. ТӀаккха ца луучаьрга кхидӀа хаттар дан йиш ца хуьлу сан? Лууш хиллачаьрга. А? Дика ду. И АллахӀаца моццул чоммехь хилла хир ду хӀинца хьан цхьа доцца сурт цунах кхолладеллехьа, да висса АллахӀаца иштта къамел дан аьлла сатуьйсуш ву-кх хьо? Я ма хаза хир дара, ма чоммехь хир дара иза аьлла хеташ ву-кх хьо? Маса минот ю хьаллетта? 17 минот хьалха хьо и къамел деш вара хьуна. Хьуна чам кхийтирий? Муса санна, Муса санна яра хьан ойла, да висса чекх ма далахьара хӀара аьлла. Я да висса жима сиха деша йиш яц деша иза аьлла яра хьан ойла? Муха яра хьан ойла? ХӀокхахьа пайхамарийн ма-хиллара хьал дац хьуна хьуна хилларг. Хьуна хилларг Муса пайхамарийн ма-хиллара, вай башхалла къастийра хьуна. Пайхамарийн дерг, вай пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Муса пайхамарийн дерг къастийрий, дукха йоккха башхалла яцара, вай пайхамаран Делан къамел бен дацара хьадеанарг. А Муса ша дуьхьал вистхуьлуш, жоп луш къамел дара. ХӀара кхин а чӀогӀа мерза, кхин а чӀогӀа хила ца деза, кхин а чӀогӀа хьеравоккхуш хила ца деза, хьайниг и саннарг дара хьуна. Хьайниг и саннарг дара хьуна. Муха дара, мичахь дара кхеттар ма ву хьо? Хьо ламаз дӀахӀоьттина, хьо бисмал деша ма волавеллехь. ХӀан, собар деза. Сиха ма ло, гена ма вала. Хьо ламаз дӀа ма хӀоьттинехьа, нис, нис хьуна тӀевирзина дӀахӀоьттина АллахӀ. Нис хьуна тӀевирзина АллахӀ. Нис аьлча, нис хьуна юьхь дуьхьал. ХӀун кхета хьо цунах? Иштта фантази аьлла санна хетий хьуна? ХӀун кхета хьуна? АллахӀ нис хьуна тӀевирзина. Хьан коьрта чохь йолу хӀинца фантази и яц хьуна. Нис АллахӀ хьуна тӀевирзина ву. Хьо кхетийта хӀинца нис АллахӀ тӀевирзина валахьа, хьуна ламазехьа, масала, йовхар тухуш ву хьо, хьоршам тухуш ву хьо, я масане хьо арахь нисвеллехь, багахь цхьа цергаш юкъара хӀума хьаяьлла, я сивак хьаькхина, хӀун а юккъехь багахь, пу, пу аьлла, дӀакхосса гӀерташ ву хьо. ХӀинца вайх дагардина, и йовхар, и хьоршам, и багара хӀума хьо дӀакхуьссуш валахьа, хила дезаш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Аьрру агӀор вирзина я бетта дуьхьал куьг лаца дезаш ду. А хӀунда ду хаьий хьуна? Хьуна тӀевирзина АллахӀ волун дела. Хьо хӀинца кхетий, АллахӀ хьуна тӀевирзина ву бохург, и хьуна коьрте еана йолу фантази яц, иза баккъал ду. Баккъал ду иза АллахӀ хьуна тӀевирзина. Хьажалахь, кхечу агӀор. Хьо цхьаьнца къамел деш ву чӀогӀа. Иза тӀевирзина, шаьш шиъ. Къамел деш ву шу шиъ. Хьо къамел деш волуш, иза вахана до, цхьаъ хьаэца воьду, я до, цхьанхьа кхечухьа дӀахьоьжу, я дехьа волу, сехьа волу, хӀун до ахь? Цуьнца къамел дан дог ца догӀу, дӀавоьрзу, соцу-кх хьо. Иза Аллахьа до хьуна. Хьо ламазехь, нийсса хьайн сужуд дечу метте хьоьжуш, ламазе дӀахӀоьттиний хьо? ХӀинца хьуна нийсса, агӀонца дац, нийсса хьуна тӀевирзина ву Аллахь. ХӀинца хӀун хуьлу? И до хьайн цхьаьнца къамел дечу хенахь, и хьайна хьалхара дӀавирзича, ахь деш дерриг до-кх Аллахьа. ХӀун до ахь? Ахь кхидӀа, хӀаъ, велира со. ХӀун хилира цигахь аьлча, хӀун дара иза? ДӀаяхара автобус. И олу-кх ахь? И олу хьоьга Аллахьа иштта. Хьо ламазехь нийсса хьайн хьалха хьоьжучера цхьаъ хӀуза, цхьаъ хӀуза, ах хӀуза, дӀахьаьжи-кх цхьа цуьггул. ЯхӀитта хӀинца, дӀаяхара автобус. ХӀинца Аллахь хьуна тӀевирзинчера дӀавели. Хьо кхетий хӀара масалш ду дерриге? Хьо кхетий, Аллахь хьуна тӀеверзар бохуш дерг, и юха хьуна дуьххьара аса хаттар деш коьрте еана йолу фантази яц хьуна. И боккъал Аллахь тӀевирзина ву хьуна. Хьо ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь. Боккъал Аллахь хьуна тӀевирзина ву. ХӀинца хуьлуш дерг хӀун ду хьуна, деккъа тӀевирзина чекхдолуш дац. Хьо бисмилла деш дӀаволало, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» аьлча тӀера дуьйна дӀа, хӀора аят чекх мосазза долу, Аллахь хьуна дуьхьал жоп луш вистхуьлуш ву. ХӀоранга шег-шег, цхьаццанга вистхуьлуш ву Аллахь дуьхьал. Ахь «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» боху цу Аллахе, цо хьуна жоп ло. Хьажалахь, фантази яц хьуна иза юха. Аллахь, хӀа, хаьа суна жоп лой. Хьуна фантази яц и хаийта, цундела суннатехь дерг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилларг хӀун ду? Ша бисмилла доьшучу хенахь, ламазе хӀоьттича, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Ар-Рахьманир-Рахьим. Малики йовмиддин». Паузанаш ю юкъ-юкъахь. А хӀунда? ХӀунда? Вай, хьо цхьаьнга вистхуьлуш валахь, важа дуьхьал вистхилийта ца веза дуьхьал? Сан кхин хаттар ду хьоьга. Ахь ламазехь бисмилла ма-дешшара дой къамел хьайн нийсархочуьнга? Я кхечу агӀор ло ас. Ахь ламазехь бисмилла ма-дешшара къамел хьайн нийсархочуьнга дича, ахь дуьйцучух кхетар варий иза? Доллин, амин. Иштта ца доьшу ахь? Хьайн нийсархочуьнга тӀадам буьлуш, цӀоьмалг юьлуш, хаттаран хьаьрк юьлуш, ва дахдаран хьаьрк, ша ерриге дукха лерина до ахь. Аллахьаца? А хӀунда? ХӀунда ду и дерриге? Хьуна Аллахьаца айхьа хӀун бара? Къинхетаме ву бохуш, Ӏеха до-кх вай ваьш. Къинхетаме валахь, тӀаккха хьан цуьнца ларам хила ца беза? Хьан гӀиллакх мичахь ду цуьнца тӀаккха долу? Хьуна и къинхетаме ву моьттан дела ца до ахь иза. Ахь хӀунда до хаьий хьуна? Хьуна и фантази ю моьтту дерриге. Боккъал Аллахь тӀе а вирзина, хьайна дуьхьал жоп луш, нисса хьайна дуьхьал вирзина а волуш, хьо дӀаверзахь, цхьа цуьгга а дӀаверзахь, и хьайна тӀевирзинчера дӀаверзур волуш, иштта ду аьлла, хьо ца теша. Теша бохуш, ахь хьо Ӏеха вахь, хьо ца теша. Ас хьуна масаллин ца балабо, паччахьан дуьхьал хӀоттича ахь хӀун дийр дара, ца балабо ас. Хьо санна волу, хьайн нийсархочун дуьхьал хӀоттича, хьо хуьлучу кепара ца хуьлу хьо цу Аллахьаца. ТӀаккха бохург хӀун ду? Хьо ца теша, хьайна дуьхьал вирзина Аллахь ву аьлча, айхьа цуьнга къамел до аьлча, хьайна дуьхьал и вистхуьлуш ву аьлча, хьо ца теша цунах. Хьо дӀа ма вирзинехь, и дӀаверза аьлча, хьо ца теша цунах. Кхин хьуна тӀевоьрзуш вац и ламаз чекхдаллалц. Цкъа хьуна тӀевирзинчера дӀаверзахь. Хьо кхетий, юха и вай аьлла долу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дешара бисмилла, оцу кепехь хӀунда доьшуш ду? Иза Аллахь дуьхьал вистхуьлу бохург фантази яц. И боккъал Аллахь вистхуьлуш ву хьоьга дуьхьал. ХӀора ахь олуш долчу дашана хьоьна дуьхьал вистхуьлуш ву Аллахь. Дика ду, тӀаккха кхин хаттар ду сан. Мусан догахь даьлла долу самукъанах, и самукъа деллира ахь хӀинца 17 минот хьалха. И самукъа даьллачо куьг айбина, иштта Аллахьца къамел деш ву хӀинца, Аллахь дуьхьал вистхуьлуш ву. И самукъа хьенан делира? Самукъа муха долу иштта? Даьлла аьлла, цхьанна куьг ца го, хаьа суна ца даьллий. Лууш долу хаттар тӀаьхьа догӀург ду. А хӀунда ца даьлла хаьий хьуна хьан и самукъа? А? ХӀунда ца даьлла самукъа? Кхин дика жоп деза, схьадолу жоьпаш герга ду, делахь кхин дика жоп. ХӀунда ца даьлла самукъа? А? Хьан самукъа ца далар бахьанаш массара бохуша, цу юкъара хӀуманаш ду, делахь а уггар коьрта долу бахьана хьан самукъа дала, хьо цу Аллахь хьайга дуьйцучух цкъа кхета, я цу Аллахь хьайга хӀун боху хьуна хаа ца деза? Деза я ца деза? Хьо цо хӀун боху хиъчий бен, муха хир ву хьо цуьнга вистхо, хьуна жоп бан хьан самукъа муха хир ду? ДӀахӀоьттина хьоьга цхьа Ӏарбо мотт я хӀун а мотт, китайский бийца воллахь, хьан стенах дер ду самукъа, цо мел чӀогӀа хаза хӀума далахь дуьйцуш дерг? Дер дуй хьан цунах самукъа? Цо хӀун дуьйцу хаа ца деза хьуна? ТӀаккха сан хаттар ду хьоьга хӀинца. Маша ду ахь ламаз деш долу? Дийнахь пхиъ до хьуна иза. Дой ахь я кхоъ дой, дӀадерза ду ахь? Пхи ламаз ахь дийнахь дахь, маша ду ахь ламаз деш долу, хӀораммо шен-шен шераш тӀера дӀалара? Оццул шерашкахь, оццул шераш ламазашкахь даьхна ахь. ХӀинца хаттар ду сан. Хьуна хууш хила хир ду ламаз я, Аллахьца къамел деш ву, Аллахь дуьхьал вистхуьлу, жоп ло бохуш дерг массарна девзаш хила хир ду. Хьуна и девзаш долуш, и ахь ламаз деш дуккха шераш дӀадахана хьан. ХӀинца куьг айби алийша: «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» тӀера дӀа, «Валаддоллин» тӀе кхаччалц, ахь доьшуш долчу хӀора аятан дуьхьал жоп луш Аллахь хьоьга хӀун олу? Жоп лойша. Муха оцунем? ХӀа? Цхьа аххал кхочуш жоп. Нийса ду. ХӀун олу Аллахь? Кхетий? А? Иштта. Ах-ах жоьпаш ду дерриш. Кхетий? Кхетий, бахьана меттигехь ду. Кхетий, хьайн Аллахь, ай дийнахь пхи уза деш, шерашкахь дина долчу ламазехь, Аллахь хьайга дуьхьал вистхуьлуш вуйла хуушехь, цу Аллахь ванах баха хӀун боху те соьга? Ванах дийнахь пхи уза соьга вистхуьлуш, суна эшахь ца эшахь воллуш вай иза, суна хан йойтуш. Шена гергахь и хан яцахь, воллуш вай иза дийнахь пхи уза. Вай до тӀедеана бер ву дийнахь пхи уза хьайга цхьаъ хоьттуш хилча, я хьайга цхьаъ дуьйцуш хилча, хӀора дийнахь изза хӀума иза далахь а, 10 шарахь хьайга дийцича, цкъа ладугӀур дац ахь, хӀун баха, цкъа хьожа вац хьо, хӀун бара ахьа аьлла, цкъа мукъане дийр дарий ахь иза? Хьуна аса бер метта ца хийтий Аллахь тӀаккха? Шерашкахь ахь ламаз дечу хенахь, ванах цу сан Аллахь хӀун боху теша соьга, баха мукъаненна, мукъаненна а хӀун боху теша цо аьлла, и мукъаненна а ца хьаьжна. ТӀаккха кхетий хьо хьайна Мусан кхетта болу чам хӀунда ца кхетта Аллахьца къамел дечу хенахь? Хьо ву хьуна Аллахьца къамел деш. Хьан аьтто бу хьуна Аллахьца къамел дан. Мичча хенахь Аллахьца къамел дан аьтто бу хьуна, дийнахь пхи уза дина ца Ӏаш. Амма ду цигахь. И ду дерриге. Кхетий, вай мел генахь деха, ваьш-ваьш Ӏеха а деш аца дӀа дерригенна. Вайна хӀунда марзонаш ца хаало цу ламазан, цу мархан, цу дӀадолчунна марзонаш вайна хӀунда ца хаало? Цара вай дахарш хӀунда ца хуьйцу? Цара вай хьолаш хӀунда ца хуьйцу? Вай балха меттигаш хӀунда ца тайо? Дуьнен чуьра хьал хӀунда ца хуьйцу? Бусулбанех хьал хӀунда ца хуьйцу? Кхетий хьо цу дерригенах? Вай лой ламаз, вай дуккхаза ма дийццара, ламаз дерриг дуьнен чуьра, Делан Ӏаламера, даккхий Ӏаламашкахь хийцам беш хӀума ду. ХӀокху латта тӀе дӀа а хӀоьттина цхьа цхьа жим Дела кхолларшна хьалха бӀаьрго лоцур доцу хӀумаш ду-кх вай, мел дукха дегӀ дерг а. И дӀахӀоьттина ахь деш долу ламазо Делан даккхийчу Ӏаламашкахь хийцамаш бо. Муха бу хаьий хьуна? Малх лоцу ламаз, бутт лоцу ламаз сихо е, догӀа ца догӀуш екъа хӀоьтту ламаз сихо е. Кхетий хьо боху? Ламазо и боккха малх, и боккха бутт, догӀа ца догӀуш, стигала якъаеллачу хенахь, ламазо и дерриге хуьйцуш ду, Ӏункар дерзош ду. ТӀаккха хӀокхахь ду хаттар: ванах, оццул даккхий Делан Ӏаламашкахь хийцам цу ламазо беш хилча, хьан дахарехь хӀун хийцам бина цу ламазо? Хьан балха меттиг тайиний цо? Хьан кисан хӀун дина цо? Хьан могушаллин хӀун дина цу ламазо? Хьан букъ меттабалийний цу ламазо? Хьуна ца моьтту ламазо букъ меттабалабо? Ца теша хьо я ца хаьа хьуна? Иштта деха. Когаш меттабалийний цу ламазо хьан? Балур бара хьо деш валахьара. Ахь до зӀок йиттича, цу ламазо деш дац иза. И ламаз дац иза. Цунах мунепакъ стеган ламаз олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь ламаз дой гӀарчӀ аьлла дӀахӀоьттина, цо деш ду иза. ХӀунда ца дина цо хьан дахарехь хийцам, хьоьгара вон хӀумаш дӀа хӀунда ца даьхна, хьан амалш хӀунда ца хийцина, хьоьгара вон гӀиллакхаш дӀа хӀунда ца даьхна, вон дерг муьлхха хӀума хьоьгара дӀа хӀунда ца даьккхина, хӀунда ца бина цо хийцам? И хьуна ма-гарра долу ламаз долун дела вай деш дерг. Цундела ца бина. А вуьшта бора аьлча, дера бора, хӀун дуьйцу хаьий хьуна? Ламазо хӀун до хаьий хьуна? إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ламазо вон дерг, боьха дерг хьоьгара дӀадаккха дезаш ду. Вон, боьхий хӀума ламаз деш стагехь хила дезаш дан дац. Дуй, цо деш дерг ламаз дац. Бохург и ду. Цо деш дерг и ламаз дац. Цо цхьа шен ламаз хир ду деш дерг. И ламаз дац цо деш дерг. Кхетий, и дерриге шен даккхий маьӀнаш долуш хӀумаш ю, уьш фантазиш яц уьш. Аллахьаца къамел дар аьлча, суна хаьа, Мусас динчу къамелах хьуна и дийцар, суна хьан дийца дика хаьа, суна цу юкъара ца девзаш а хьуна девзи. Ну, ахь ойла йиний? ХӀунда Мусас санна къамел деш со ма ву сайн Деле. Муха ву хаьий хьуна кхин тӀе, муха ву? И Деле ахь къамел дан йиш хилархьама кхин а цул а дац. И Дела хьуна дуьхьал вист а хуьлуш къамел дан йиш ма ю хьан. ХӀунда Мусан кхетта болу чам суна хӀунда ца кхетта? А, хьуна гуш ма вац иза. И хир ду-кх бахьана тӀехь, дуй? Мусана вацара и гуш. А, бехк ма билла. Мусана гуш вацара иза. Хезаш вара адамийн. А хьуна ца хеза? А? Хьан олуш дерг ца хеза? А, нийса бах, ца хеза. Валлахи, сан дерриге дахарехь эр дара ас, цул нийса жоп суна хеза ма дац. Вайна ца хеза, вай хӀинца рузбанехь дийцира, вайна ца хезий. И адамас мукӀарло дийца, цуьнга дайта дали мукӀарло. Вайна ца хеза. Вайна ца хеза. Аллах ма хаьа суна. Хьуна муха ца хеза? Айхьа дӀадуьйцуш дерг хеза, Аллах схьа ца хеза ца бахьа. Цундела со вара хӀинца хьуна 17 минот ю цигахь хьалха доьшуш верг. ХӀинца ахь дуьйцуш доцуш хьуна дӀахезаш вара. Со сайн хӀумаш дуьйцуш вацара, Делан къамел дара иза. Хьуна дӀахезира. Иштта массарна а, ахь бохуш долу жоп доккха совгӀат догӀуш долу жоп ду. Вайна хезаш дац иза. Вайна хезаш дац, и ду дерриге. Вайна хезаш дац дерриге. А хезча хуьлуш дерг, вай дийцира рузбанехь, тӀедийца дам дара кхин. Иштта ду. Цундела ас и хаттар хӀунда дира, я цунах жоп хӀунда лоху, хьуна юха а хьайн бахьанаш ца карадайта, хӀан, Муса дерг иштта ма хилий, до вуьшта ма ца хилла хьуна. ХӀинца хьан долчул сов цхьа а ма дацара, хьан дерриг хьан болу аьтто бара Муса хилларг. Ахь санна къамел деш вара хьуна Аллахье Муса. Амма хьуна ца хаъелла, марзо хаъеллера цуьнан, хӀунда аьлча иза ша къамел хьаьнга деш ву и Дела вовзар бохуш долу хӀуманаш юкъа ца доьлху вай, цига доьлхахь дуккха гена дӀагӀур ду иза. Лаххара барам шега дечу къамелах кхечу мукъане вара-кх иза, а хьуна хьайга Дала кхетархьама, хьуна хьайн Дала хьайга хӀун боху а ца хаьа. Хьо хьажа а ца хьаьжна, хьан бала а ца кхаьчна. Хьуна лаьий? Хьан бала а ца кхаьчна, хьан бала а ца кхаьчна аьлча, хьо реза ца хила мега, ас хьуна лаахь, хьуна доказать до хьуна хьан бала а ца кхаьчний. Ас хьуна доказать дай? Хьо Ӏарбо мотт ца хиъна ца висна, хьо цигахь хӀун боху ца хууш ца кхетта ца висна, хьо кхин хӀун хир ду цигахь бахьана, йиш ца хилла, балхахь, некъаца хилла ца висна, хьо деккъа бала а ца хилла, бала дӀа бац хьуна, бала дӀа бац хьуна, АллахӀа хӀун дийчи, айхьа цуьнга хӀун дийчи, дан деза ламаз дӀадийр ду-кх хьанга, новкъа ца хила там бу-кх иза, наха дой иза. Кхин сов хьан бала ца хилла, цундела хьуна ца хаьа АллахӀа хьайга хӀун боху. И иштта ду аьлла, ас хьуна доказать дай? Лаьа хьуна я тӀехдалийта вай иза? Дуй? ТӀаккха кхана доказать дийр ду вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.